Croeso nôl i'r prif gylch a'r brynhawn poth arall yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Yn y porffor mae Caroline Thomas yn beirniadu y gystadleuaeth yma ar gyfer y cyfrwy Untu. Wedi cael cipolwg ar bob un yn unigol. David Oliver hefyd yn edrych ar y gystadleuaeth. A wy'n credu bod yna benderfyniad yn barod. Yndi, mae i weld bod hi'n derbyn y rosglymau gen y stiward ac sgwni os mae un o'r rhai ifancau eitha hi, achos mae wedi bod yn wych i weld y rhai ifanc, y rhai man yn y cyfrwy. Dyfodol y gystadleuaeth yma, mae'n siŵr. Ond dyn ni'n siŵr eto. Hi yw pob aros. Dyma hi. A dyna ni. A rhai gweud mae'n lun gosgeiddig iawn. Yndi, mae'n edrych yn hyfryd. Mae'r ceffyl yn edrych yn dda hefyd. Lliw glas yma. Ys ti'n gallu weld y ceffyl yma yn ei diwrnod o waith hela hefyd. Mae'n ddiddorol am beth fydde Caroline Thomas y beirniad wedi chwilio amdano fe. Yn amlwg y llun i'r ligad, ond hefyd falle yr elfen ymarferol. Mae hynny'n yn sicr sy'n ni'n meddwl Heledd, achos dyna be fydde rhain wedi wneud. Merched benywod i mynd i hela ar gefn ceffyl. Mae'n rhaid bod y ceffyl yn bwrpasol. A'n gallu wneud diwrnod o waith. Fel bydde mynffyn Celtic Star yn neud. Joanne Ridge yn Marchogaeth ac yn mynd ar wobr gynta. Mynffyn Celtic Star allan o'r March Diamond Lodge a'r gaseg Ross Bracken Lady. Mae wedi cadw at teip ar gyfer y gyntaf a'r ail. Maen nhw'n debyg iawn i'w gilydd. Ac yn yr ail safle mae Leylands Ben Forlich yn eiddo Janet Matthews. Ac o'n i'n darllen bod dyfodol Marchogaeth Cyfrwy Untu yn edrych yn llewyrchus, a mae cymdeithas y Cyfrwy Untu yn aml iawn yn cynnal diwrnodau ac yn cynnig blas i bobl sy'n eisiau rhoi tro ar Gyfrwy Untu. A braf cael gweld bod nhw'n parhau gyda traddodiad. Yn ail, mae Leylands Ben Forlich, y berchnogaeth Jan Matthews, wrth y march Celtic Scott ac allan o Enig Dyn Duchess yn cael ei marchogaeth gen Ashley Davis. O ti'n crybwyll gynnau bod y cyfrwy yn ddrud iawn ac yn aml iawn yn gallu bod yn, gofyn rhyw 2,000 o bunnau. Dipyn o arian bendant ar gyfer y cyfrwy yma. A dwi'n meddwl, mae o'n arbenigedd. Yn amlwg maen nhw'n cael ei wneud made to measure, fe maen nhw'n dweud. Felly mae'n dipyn o grefft o amgylch i gynhyrchu nhw. Felly mae'r pris yn uchel. Ond llon gyferchiadau mowr iawn i mynffyn Celtic Star yn eiddo i Joanne Ridge ac yn llawn heiddi'r wobr gynta. If anyone is interested in side saddle, wants to find out more, then please feel free to contact the Side Saddle Association. I believe that the details are on the internet for anybody wishing to find out more. Or feel free to ask one of these exhibitors later, and I'm sure they will be delighted to lead you in the right direction to the Side Saddle Association. A fi'n siŵr gyfeillion i bod nhw'n gyd yn edrych ymlaen nawr at cael un tro arall o amgueddfa prif gylch, and I'm sure, ladies and gentlemen, that they are all eager now to have one more show around the Royal Welsh main ring.
before that, I'm just going to announce the highest placed junior this year went to 2484. Property of Jenna Hughes of Llanaf area. I believe the planter is Poppy Hughes from the Lloffiadau. Felly gyfeillion, rowch gyfer ydwiaeth iddyn nhw. Yn sicr i ni wedi mwynhau'r gystadleuaeth yna, maen nhw wedi taro deg wrth iddyn nhw greu'r llun o brydferthwch a gysteiddrwydd sydd angen ar gyfer y gystadleuaeth yma. Show your appreciation, ladies and gentlemen. We're very fortunate to be holding this class here at the Royal Welsh Show. This isn't a style of riding that you see. Wedi cerdded, mynd ar drot a bellach yn carlamu o flaen y brif eisteddle. Mae'n i mynffyn Celtic Star yn eiddo i Joanne Ridge yn mynd ar wobr gynta yng nghystadleuaeth y Cyfrwy Untu. It is wonderful as in many of the other competitions being held on the showground to see the next generation also enjoying the style of riding side saddle.